Ia mapumaya ma talamaya au ilo sunga le taitai o sauninga ma lo futua na ufianga le taitai fono o le tato e kalesia i whakasa mapuaia mapuifo le neiva engo le aso ia talo atu ina ia tato lava papalipea to titi lava taunu mai e tato loia mai lato e whatino ina le tato whamai moi le so ia ona tato amatalo ia lo lea lau sunga le taitai o sauninga ia o le lava ua taunga whai le iaso mal whamai moe pe i tato iai le malama ua sola ia ua whetuna i muniao a ua manatu ai e whatau nuu pea le whamai moe na lupe whamai moe na tofa ma le whamai moe na whanangilangi a ua al whatau nuina o le whatau toina suiusfono o le pāle mene i nei tai au ni manua. O ai lava wa iai i nei aso ia whai ma whamantunga ma whai ma whapine ina ia mau le whamoemoenga na mafuai le i unga alo ia ma le whatonunga na mai whamusinonga o le aso e whatautoa alo iai sui mamanu mo le pāle mene. Na le toheo sa mātou tala i o ngā sami wa umana asa wa po ngam faita ta sola ta to mai sunu i ala fali le tu ta to sa vali i se isi te ni fo a wal fa to wino ma to ta to fa me moe ya fa pa ya tu leo le fo wa fi mai yo le tamainga ya ma me sofo ta ina ne fo le tanu mai le fionga te tai sa no fa pito mo sui mamalu uma e to luas fu maleono i tu malo wa ave iai le fai numela silia e ma fai iai ona fatuina e pale mene ma le malo o se tatu o tunu o Samoa. Ya, o se mai te tala na te ipusi o te upu a wale pa ia ma le mamalu tatu o tunu ua palepa mamalu ta wea i tia whaunei ia ka taunu mai loa ia i la tō lau tungia i le so na matalo leo le tātou po kalame ma le ngana whalolo.
Ya, te manatu o leo whapopo ni aso ua ele tua aso whalau. O lea foi ua tātou tonu i le tātou whamai mo i le so. Natu lea Samoa, ia o e lava o lea wamala le ia i vivia e lei se poto lei se vave. Na te toi sui ala masi i se matala langa. Ai o mātou manatu o maia tātou womo mua i le tua, ia e a mata ai le tātou tae au ma le aso. Se tegi muli muli, ia o na whaile upo le tātou tae au na lingolua. O leo te wala au whaalolo tuai lau sunga le teitai o sauninga, lau sunga i le teitai whono au au. E ka le sia, e whakasa, lau sunga i le lea, ia whia maia matala mai au, o wala mataina anua ia o le tātou sauninga ni ni vaengo le aso. Ngang whaaloalo. O maia, se o tātou tāpuai i le tua, tātou talo. Le tua mamanai, le tua o Samoa, le tua o le alofa ma le alofa muti bani. Moni lava ma whamaoni, tele ngese lo tosa ai tele pea lo alofa. Manto o bia manuia mai, le tau a fiafi o le ne yaso. Ai leo awa o lava i lau sila whangati, whamoe moenga o lau whanau. Le ala lea, o mātou toe whātasia ai le nei o fiafi, ina whātaunu. Ki tai le li ie, whai fua a mātou tāpenanga ma fuafuanga, te au noa malau fi, ma futa mai, whātasi mai e ala i lo ngāng sā, e a toa ai, ma le lei mea umarawa mātou te whai. Lo lava swafa ke biso, wa mātou mua te tālo atu wai nei. Amene. Lebi inga le tua, la tātou pese whatasi ai. Yes,
se upu mai le fionga pa ia le tua. Mai le tusi o whailaunga, lona mtau petrol, o te whaita wina nai whai upu. O fionga pa ia le tua. O le mea malona tausanga I mea uma. Maona lava po I mea uma lava I lalo le langi. Ona po e whanau mai ai, maona po e oti ai. Ona po e tuto ai, maona po e iai ai le mea ua tuto ina. Ona po e whasioti ai, maona po e fofo ai. Ona po e le peti ai, maona po e ati ai. Ona po e whalolongo ai, maona po e tautala ai. Ona po e alofa ai, maona po e ino ai. Pamanuia te le mai le tua, whaitawina o le tuspaia, I le nei tuaso, ma tātou whalongolongo ai. Tu maulava I a te ia le inga, nei e whabavaulava. Pai mai le filosofia a whailaunga. O le mea manona tausanga I mea umaraba I lalo le langa. O le aso e whanau mai ai, ma le aso e oti ai. O na po e tuto ai, ma o na po e iai ai. O na po e whasioti ai, maona po e fofo ai. O aso e whalolongo ai, ma aso e tautala ai. O na po e alofa ai, ma aso e ino ai. O le filosofia lea. Masa ni lava o na whasese ina ai le tōtele. Whapeo le li pese se pania o Hispanic. Whai mai upola na pese. Que sera. Whatever will be, will be. O le mea lava, o le ai. O le ai. Pe a tupu mai se me fia. Ma whaamari e ina ai le loto. E whaingo o fia lava o na talia lea I tua inga o filosofia. Ale fesi. E whape e fea. Pe a tupu mai se me le fia ia. Ma le tau ngō fie, talia ngō fie le mawhau. E whape e fea. O le mea ia I loa. Po le a lava le umi. E whaatali ai le o mai o se mea. Pe fia pe whano noa. E mauti noa. E o mai nata. Pita. Ia o mai. O lo sa umi. Mata pena. Se isi whaopunga, ia tupu mai se mea, pōni mea, I lona taimi ua whinangaro ai le tua. A ua saunia le tangata. E tari atu, I so o se suina. A ia mana tua whai e le tangata, e le se mele le sui so. Sui. E au nora mani mafuganga te tau. E suia. Pe a fuala e le filosofia ale whailau. Ai maise le taimi ma me tupu ai. O mea lelei ma mea lelei. O mea whanoa noa ma mea fia. O mea ti ngā ma mea fi lemu.
ona fōringa mai lea. E talia le whailaunga, o i tua inga o langa uma e lua. Pei tai. Mō le kerisiano, e le fia talia o taimi leanga, mai tu aso, e tumu i whawhitau, a whisiri aisea o le tani. O le au langa o le kerisiano, e le ngata o lalo o le la, a o lunga e o le la. Taimi leanga i lalo o le la, tau lava ona tau mo fai le kerisiano, ina awa lava ne yo o mani. E mai polo i tangata, o le ekalesia i Roma, ua oi, ma o ono whaatasi me umana whai. Ua o mai lava i ono pone. Ua whaato i lalo ina me umana whai ai le i vale. Ai le o lona whamoe moe lea. O le whamoe moe i tu sa unoa me umana lava na whaia. Ia le whaakolonga ina e le i vale. Ai o i le sao tonga, o le whanau o le tua. Toi whapea mai foi Paulo. A whai e ngata i le nei o langa. Mea tātou te whamoe moia. O sili lo tātou malaia i tangata umalaka. Io e, nau whai atu li tai ao. Tala whaasolo pito le aso nei. Ai tāua foi de nei a fiaf. Ai mai se lava mo lo tō mamalu. Vala uina i le tua, i le tofi fai pule, e ala mai i o tō kumaro. Alelui tau mo lo tō mamalu. E leo o tō oni fai pule o lalo la. Le ai. O tau o fai pule. Whaatasi makewisa. O tau o fai pule. Whaatasi makewisa. Ma na ia le ingoa lau tau paenga whau whai. Whaatua tua. Ile tua. Sa mua o tasi. Tō tele nisi. E fo ia bo. Na ona pale ai le parota whapea roa. Me sili wo tū mai. Ai whai taria roa o tō, le tū maro. Lea wala, wa mawale awanoa, e sua e ai au mea. Mani mea o ngā e ola ai lo pāinga. Mena nana whai e isi au o, e no whamatala. Sui mamalu, mai tū māloa wale pali mene, se fulu ma le fitu, Samoa. A whaina filifili o e le tua mo le tofi. Mane manatu e te sa o loto i au me whai. Mane manatu fo i e le a ia i le tua. Mane manatu fo i e pule oe i le i tua inga o filosofia. E te soi fuai taro wha. Ika, ia mana tua le mea moni le nei. E whaamasino ina i tātou uma e lea tua. Ai sili ana mamafa. E a o le ngia le tua ma Samoa. I lau tō tau tonga a whaia e le neia fiafi. E mai le profeta o Mika Sole ia whai le ami o tonu.
ia nau i le alofa. Ma ia whewai ma lo atua ma le loto mawai. Whalai awa le tala le lei mo o tau uma. Filia mo le pale mene Samoa mo le lei paia inga lo na sifuru ma le fitu. Sa ngai ane ai o le tai. O tau mamana. Ia o tau loto te tele. Ma ia o tau whamaro rosi. Ia o tau ono sa. I mea e ti ngā ani. Ma ia o tau whataritari. I leri. O la Yesu i ona so. Ia o tau manuia. Ia o tau manuia. Ma ia o tau taria. Le ngāngo pai. Amen. Se o tātou ki tānu. Mātou iau luma i le nei tuaso. Sila fia lava lo mātou whamai moe. Na mātou no ngā manu. Whātasi o au nā. Sui filifilia me le nofo i tūmalo o Samoa. O ofo i nā atu lo lātou soifua. O wāre pāle mene a Samoa. Iona upu whai, ma le whātinonga o lo lātou walauna. Whāwitai tele le li ie. I lau tutofi, ma lau wala wina o i nātou. Ngā lulu e ai ala manuia o Samoa ma ona tangata. So se tasi laba. E mawhai o na au atu iai la lantoa o nā. Mātou la ngona whātasi le ngānga le whāwhitai. A wāwhoi. Na whāta o tō mai, e o mātou tua āma mātua, o tō whawhā mai tia sā. Ma whaa wau mai ai, e o mai o mātou tūpura. Le whabae mo tū, ma mi ai Samoa. Whawhitai tele le tū. O le vi inga i lau fia lo mātou mtaisi. Lo tautolua ina peo i mātou. Ma lo soa ina o i mātou e ala i lo wanganga sā. E iai teimi. Fesoua ina aila mātou fōlaunga o leola nei. Ma lo i tau wina i mātou. Tau wau i fo ailo mātou whamoe moe. E te whamalosi mau. Te whātupulo mātou whamoe moe, mare mautinoa. Soi fua pēo oe le tua alofa. Siri la mātou whāwhitai ono Yesu Keriso. Le lilo mātou whāo. Le tuai. Te tala whai tutoa le langi. Whamarini mai au whamanu yanga. Ile nei māwhitanga. O mātou te tai filifilia. O ana fili le tupitoa. I tū malo. O wha asino mai. O nātou tofi. O mālawa le whalanga maia. I te tono le pāle mene o Samoa. O mātou te tālo le tua. O ai le tō wha. Maua le utanga le loto. Wha atino ai. O nātou tiu te mawhaipa. Te tālo e te whamanuia i a Samoa. Mai lava i maunga maurunga, o lava i a mātou whanau. Whamanuia i a mātou pāanga, o e o anga le lei mai no mātou atunu. O mātou taritonu ina, o iai lava nisi o vāo sā e mawhai o na whātino. Ai maise
le fōlaunga o whai nei a o mātou taitanga. Mātou te la lafo atu I Aotearoa. A wai lava o whairo lātou sao tā pena ai. Sa ili manuia, sa ili malo. O mātou vāna au le li. E te whamanuia mo I nātou. A manuia ia Samoa uma. I le tāpua inga I Samoa nei. Kai nane foi o atu noa I mamau. Ia I o mātou whale tono ma aleu le tua le tamau. Wha pale mai. Wha mangalo mai. Lo lava swafa ke biso. O mātou tutalo atu waini. Amen. Ni ingo le tua tātou pisa. Flamonia. Ye lunga o sui mamalu o le pale mene o Samoa I lona sifuru marifitu. Tai nane foi o le nei mafutanga. A o Samoa wao. Manuia ma le file mua la o fio le tua lo matu kama.
Le lofa tūna Iesu ke miso, le li le whaola, o le mawhutanga whaiwhai pia maru lava ngāna sā nei, e whāwavau lava. Amen. Manatu lea ua pi langi ao le langi. Wa ua leta ea e matangi. Ina ua tau i niusina le whatautainga. A wā le tātou taulanga osi i le tai ao male aso. Una iaira le talitonunga tauia ina iavea. Mawhisanga yangi malie i lungo o peau o le vasa. O ngā ruenga mamana le tua soifua o ia e ole mana ma le malosi malava. Tau ai manu le so. Mori le nganga whaaftai, lau sunga te tai al sauninga. Manatu o leo mai ana momori la palapa o malo. O si il tātou whaaftai ma le whaamanu i le tua. O ia o tātou tau ai manu i le nei yaso manuia. Alofangia le tua. Lo langi soifua a wā lo whawhana le manu. Lo soifua ngā rurue a wā le upu fola le atua. Ia mawha tua tonga. Le whai titia le soa umanongi le whangu ma le whalawa i le kate. Ina ia maua lo soifua manuia e maisi. Lo lua walawina o sanga ia e ai o tai lo lua tofinga a wā le kalesia. O mato momo o ngā lofa i mori atu o le ngā ngā whaalalo. O le nei tū lao te walauria whaapitoa te whailau tosi o le maota. Lau tō whā tia Graham. Ina o wha maonia ua le awai mai le whailau tusi e whono whaitura whono. O leo te whatui nai se lafo. E avea tau le papa Brenda Galatu e avea masui whailau tusi. Tupu mai e le tunu a me se le su lo suma tupu ma lo mesiofo lo suma tupa o le ia ma malu ma fia ne fia fi faftai le se tulanga masani ai o se tapua ia talo sanga tu e tapua i mai la fatino tatuna wenga le aso. O le ngā wenga mōmua, i tana ku mōmua, o le lau atu i le tusi poroa inga e whaamaunia iai i le nei whaenga le aso. O au tui ma le i whano, paa le kua, suara vi le lua, au o le malo, e tusa ai ma o malo si anga, wha le au o le malo. E hau fia ai i lalo mata o pulima lua o le whaavai o le malo tuto tasi o Samoa o te whaasila atu e whaapea
ina ia whaatino le tatala ina aloa ia o le fono au whaitula fono i le aso fua aso mafua lus fulfa me lua afe lus fulutasi. So ina o le nei lima i vailele i le nei aso lus fulu me lus fulu lua afe ma lus fulutasi. Sainia le au le mahu. Proclamation from the Head of State. Official opening of the 17th Parliament of the Independent State of Samoa. I, Tui Manili Whano Va'alitoa, Swalofi Le Lua, Head of State, pursuant to Article 52 of the Constitution of the Independent State of Samoa, hereby declare the official opening of the 17th Parliament of the Independent State of Samoa on Monday, the 24th of May 2021 at 9:30 at Morinui. Given under my hand at Vailele on this day, the 20th of May 2021, signed by His Highness the Head of State. O le ngaluenga por mata puno na lua, o le whai loa i le poroa inga. Le sa tō fia iei la tō i le whai unga, o le whainga pālota i le aso apirila, lua whema le lotas. Ia, o le vainga mumua, o le aso lusfulu, o le aso lusfulu lua apirila. E whai lau le malo si anga o vainga valu whanua o le le tula fono, whai tula fono o au, le au malo o whaasila sila atu whapea. O la tau lea wa avea ma sui o le fono whaitula fono a Samoa. Ia o tuila epa whatilofa au e loa sailene ma lele noi o fia me Naomi ma tā awha ma leala i le pule Raimoni ai afi o na o lātou sui a nei tu malo. Ia o lo iei malisi polo inga i le aso sfulu ono a Perila e whapea. O polo inga la nei e tu sai o pai ungo penga palota i lalo kai nga balu papi pui lua ula pono penga palota lua pe sfuipa. O lo mai e le whionga le ao le malo ti ma le whanu ma le toso la bile lua o le ao le malo waia wha polo i mai ina ia whasaunia se tusi tō pinga o whenga pālota i swafa pe o le tā ua i lalo e vea masuki o le pālemeni o le māloti le tasi Samoa pai maunga mi le tasi sula māngaia pita iai lua le na tai Victor Pāpoi pai maunga tolu ta punu Niko i hang pai maunga wha o le sunga Paualo Henry Jeffrey Sister pale ata tasi manu le ua pale tā sala pale ata lua le ati nuu wei so ialo pale ata wha ale vena ale sa nganga tasi lo au solo mal malo ke le tisio sa nganga lua se yumi venu tone sa nganga tolu sa la fata pinati sa nganga patu isa tuli maseli a na lofi tasi pe sola i a pulu a na lofi lua ai ono a faese a na lofi tolu a ngasiata valilio a na lofi wha to susu sepi a inga le tai au pau mulikola pale la tai masamatau tolo ngata tongia ngal malemana le panga pase la masina lupe makesi sa pata tasi le ana rani sa pata lua nonu te olombia langi si umutu an si pale a lili to lupe on le semo ale pata i tu pai lunga kwa ava sui malo ale pata i tu pai lalo ki ngalu e te wati ba au fono ti mo si osi ana ma tasi ala isia ala yasa mo fa wo se kulona ana ma lua la wo fono toe pasa le tasi matamua se manu
pasal le anga lua mangele se kati, pasal le anga tolu papali ilio, tai masipau, pasal le anga fa tea pe ato, pasal le anga lima pe se tā vai pou na ngai po maunga numere tasi, toala te vanga polipasio, ngai po maunga lua se wa mulipasi toma, ngai po maunga tasi, kai malo toa kika, ngai po maunga lua, baele pa yo aua, ngai po maunga tolu, da au vir male toa le wotea pola tai wa fosi, vai singano numere tasi ni wa eti, vai singano lua, ba lasi, fale a lupo, leota e au tima, ala tau ai sifo se ure Ioane sa lenga tasi pe kulai pa sabalu, sa lenga lua o lo fiti a fo va ai pala ni tasi mulpola ana rosa, pala ni lua leota laki, sa tu paitea la utafi fio, pala ni to langa aia, ti ai tu au, tu funga. Tu na tu lalo e au na fio le au le malo, tu i male ni fango, ba le toa so la wile lua, au le malo. O la tōne nei whaamaunia lano le tūrā whono wa a vea ma sui whai pule i le whono whai tūrā whono a le atu. Wa o le mata o purana whaa ia o maua fo i le kopi a le ofisa whai lau tusi. O se polo inga o se whai unga le whamasinonga maua luna wa whatatia ese iai lesi polo inga o le sui i le aso Roosevelt a Perila a li manmanu mea mai wa iei foi le kopi a le whai unga a whamsinonga a pili i le aso Roosevelt tia me o le kalia iai si talo sanga ina tau fia le whatinonga a le whai unga a whamsinonga le aso Sfulufitu. Wa whatatia foi i le ofisa a le whailo tusi a le whono. O ni pepa whai loa po o ni notices. Mai pāti o lātou olo e la tu sui i tutono le nota nei. Mai o whaamaunia iai i lātou taitai na lātou sui taitai. Ia o le aso rusutasi a Perila. Tai le mai pa pai pa tu le tua sa mo tasi la na fio ma sa pa pito pe na da afa suma la uli le o te pola tai pau pa walo te siusta ma me le o ta sala le atu nu wei so yalo ki so la ya pu siupu aga se ata vale dio to su setu au pa mu pola ma sina lupe makesi to lupe on semo matamua se manu ma ngele se kati pa pa dio te apeato Tuala Iosefo, te vanga Iosefo, se wa muri fasi toma, vai le pai aua ni wa eti, va lasi toma vanga, se ula Ioane, fe kulai pa sababu, o lo fiti a koa va ai, muri pola ana rosa ale morio, leo talaki la mositele, malanga aia, ti ai tu au, ti funga, pai a mal pa alala, se nila na feo, mai sa pa fiti a fie mena au ta apa, te tai vanga fa pai o pa kutua i le tua, sa mua o tasi. Sunga te kwan tuala relay pa o tuse kono a fa tula kono tu se la se bota si a pedela lua fe maltasi tai mal su tai ba pa pai pia ya tau tata i ta pipi wal ba e pa ya ina lo na school mal pitu pa le meno ma o tu tasi Samoa tu sai ma mana o tula kono tu ma o tasi ma ya ina tula kono tu ma o lima ale pa le meno Samoa fa lo a toi pa pea oi ma to su skono e buo no ba pa pai pia ya tau tata o fa mawina msai nio mato ngoi lalo e mo mawailo mato roto mato stasi male ato tole lei mato fa ma tasi o mato fifi ai la o nei a ve mate tai mo si tai van pa fai ali ta pipi fema ya o lua fa te rofa tu la epes tai tu la epes ai ve maria ngau ya tai si tai na ofo fo lo toi ia la ofo ia ma sui nei o sala fata pinati la utafi se lafi ta konu niko no au keneti fai malo toa kika tu an si sula manai e fita iai le na tai bita le ala le pule mi moni ale bena se yuri Wellingtone tu sa tu maseli ai ono apa ese lupe matasila ngal malmana le na roni non teo kui maono teo sa welu ko ava sulu malo
fiungalu e te wati mau usiosi ala e sas pilona pe se tawa i fou leo tae au tima lea vai a toa mwhai polu luista punai o le whailo tuse vang pau whai. Mai o sui pa malu ia le sa whamaunia le polo a ina mai le whioma le au malo i le aso sfuru luonga le sfuru woma a perila. O la tau fo ia o lo o mawhai o na tau tō ma avea mawhai pule i le whono whaitua whono i le aso. O le whaasolo na ia le tato ngā ruenga i le vāenga lima. Le tōwhinga lea a le whonga whetalai ia tu atu. Lo whionga whiane e ese lafu tunanga lea. Whātai, tu sai ma le vāenga fast food riva tasi. O te whātua i le lafo ina ia tofia ina le whionga ia pāli ta eo masipau e a vea mawhonga whitalai o le mauta. Ia, o lātou e ioeina le lafo, Mole sano mai le ioe. O lātou e le aura i lafo. Mole sano mai le ai. Mole le ioe. Whama whiane pe ese lafo whaasana le kōwhiunga le sui whama whetanai whama mole. O te whatuina le lafo ina ia avea ma sui whama whetarai au pa au mui pola alo i te fua. So, e whina ngalo e talia le lafo whamamone sa nonga i le ioe. Tātou le awai sa nonga i le ai. Talia. Ngalo o whaarawa e la a whaatino i me teime i le tātou Fumo whetanai i le toi ngā moina i le so i whaanoara. O le temi nei la whatauto i le whiunga le fumo whetanai. Wau, pali li o li pola ta e una spau. O te tauto le atua e ona le malosi malama. Le au wha maoni ma tau a veina tonu le loto nu wha maoni i le malo tuto tasi o Samoa. Ma la au wha tanu wina ma te tau ai. Ma le wha maoni o tute a vea iau o susfono o le pane mene o Samoa. Ia fisoso ni mai le atua i a tau. Ina ia tusai, ma le sta ia o le malelenga antu ina mai i le fono ao whaitu la fono. E ia wha maonia ia ua vea mo fonga whetalai.
o lea o tutuina atu ai au nei tu sai ma finangalo le fono au fe tu la fono mo le fa ma ninga e lau fionga i le loia lau fionga i le loto maulalo lava o tutuina tuai se whaftai lo finangalo o fa maoni ai lo fitfilia e pe ona faia e fono au fe tu la fono i nei taimi e avea ia o masui o fono au fe tu la fono o tausanga ina ai tuina mai o a ia uma whapare mene e mese o saratonga o whelafulafua inga ma le awa noa tu sao i lau sunga iso staimi e mana o mia ai o te tuina atu a to tolo maros e pui ai ma whao ngā tau tau ala manga uma o fono au fe tu la fono e le pare mene e ala i sana whae unga tu so le vai anga whasu mo le iwa mo mua o le whae vai o le pare mene fo i sana whae unga i whapea mo mua o le mara mama anga o le pare mene i whapea e ui whakoi uku whasu mo le iwa kui loa o le whae vai ma le poro inga whaksinonga ma o lunga o le asu fitu ma le lua sku tolu me lua olu o tasi mai au noa ma sa mafu anga i lalo le vai anga lua sku tolu o le whae vai o le mawhai pe o le ale whaatino ina le ao le malo na tiute e tusa o le vaenga whasu ma le iwa ui lua o le whaavae lua ma o se mala maanga fo i o le parimene e whapea e tusa pe o whaatino ina le vaenga lua sku tolu o le whaavae o le sui o le fono o sui tofia o ia le mawhai ma o le a ia le whaatino ina tiute o le ao le malo i lalo le vaenga whasu ma le iwa ui lua o le whaavae tolu o whaewina ai el parimene tusa o le polo inga le ao le malo le subus furu me lua olu o tasi ma le polo inga le whamsinonga mawalunga le sufitu ma le lua sku tolu me lua olu o tasi e pei o mana mianga o le vaenga 5 suru lua fas furu iwa ono suru tasi ma le tolu suru lua o le whaavae ma le whatinonga mo mia a le parimene ma le malo sa moa i laro le whaavae ina ia whaamauti noa sui whaikure ma se whainga malo tala whengai e meise so longa le lei sui e inga i le vaa whainga malo to fia o le amata ai o ngā ruenga whatino o le whongfitalai ma le amata ino o le taua fianga o le parimene e le tau ai o le whatuai whatula whono ma ukui wha o sui o le parimene o le awhio atu i le maoto o le parimene i le asonga fua lusu wha meru o oru atasi e lato te mau atu pui a o lo loka ina kai toa o le maota fono o le parimene pui pi mau alem fai ai o na ufale le maota sui fai pule pui si sa fonga ina le fai lo tusi o le fono mo le silafia le atunu sa awai lona le manao e fatino ina ona tiute e na ia mawhai o na taua fia le parimene pui pi sa fatono ina foi le whainga luenga o le official fono fai tula fono na ia aua nei fsoswani i le tapena ina o le maota mo le taua fianga le parimene pui i o le sa avea ma whongfitalai no fo inga tabu ai i se tūlanga ua vaai ma ua raro ai whai unga le whamsinonga ma urunga i le sku fitu o meru o oro o tasi ma le lua sku tolo o meru o oro o tasi
ai mai se o le mana mianga o i whawae mo le tau a fianga a mata le pare mene lona skuman fitu wa lem whaion whatino ina ona o le musua ai mai se o le le lango o le whainga luenga malo e tusa ia o le poro inga o le aso ruos puro meru o olu o tasi ai mai se o le whasino manga o i whawae i pui lima e taruai ono tūlanga ia ai mai se hoi o le whaonga ina le vaenga luosu tolo le whawae o le whatautoina o sui whaipule ono whaaletu la whanoina mai e te tau o le whatinoina le whonga fitalai ia o le Notary Public ma whai ngā whanoina e le pare mene whapea mo mua o iai ma maanga o le pare mene e ui vaenga tosu lua pui a ma le vaenga tosu whawae whapea koro inga whamsinonga maulunga aso su fitu ma le luosu tolu o meru o olu o tasi mai au noa foi ma se mafuanga i lalo le vaenga luosu tolu o whawae o le ao le malo o le mwhai o le awai mai le pare mene o le fio atu e whatino ona tiute e peo le mana mia le vaenga tosu lua pui a ma le tosu whawae lua ma le mama maanga foi o i pare mene e tusa lava pe sa whatino ina le vaenga luosu tolu o whawae o le mwhai ma le ale whatino ina e le sui o le fono sui tofia ti uto le ao le malo e peo na ia le vaenga tosu lua pui a le whawae tolu ua whauina foi le pare mene whapea le ia tusa ma le polo inga sa tuina mai e le ao le malo aso luos furu meru o olu o tasi ma le mana mianga o le vaenga lima suru lua fasu riva ona sutasi ma le tosu lua le whawae ma mo mianga o i pare mene ma le malo sa moa o i lalo le whawae ia mauti noa sui whaipule ma se whainga malo tara whengai ai maise o le solonga le lei o fisuia inga i le vā whainga malo whiwhiria o le whiwhiria o se pare mia ma le amataina o se malo e whafoeina le tautuaina o le tunu o whaatasi ai ma le whaatuatuanga o le pare mene ma ua le tau ai o na whaatuai whaatula fono wha ma le whiwhiria o le tofu pare mia ua tofia e tusa o le whaatuatuanga o le pare mene lima o le tautonga mo le tofinga e te tau o na whaatinoina e le whawhitalai o le mota tofia ino min star e au e pare mia o na whongaina le pare mene le sui whaipule le a vea ma min star ma ua whaiwina e le pare mene whapea mo mua tusai ma le mara ma anga le pare mene e ui le vaenga whasu ma le iwa pui lua o le whawae ma le polo inga o le whamsinonga ma urunga sufito me ma le luosu tolo me lua olu o tasi e maise e au noa ma se mafuanga i lalo le vaenga luosu tolo le whawae o le ao le malo le ale mwhai pe ale au ai mai pare mene ina ia whaatinoina whaatautoina nei tō whima lua ua whaiwina foi le pare mene e tusa o le polo inga sa mai e le ao le malo i laso luosu furo meru o olu o tasi whapea le polo inga whamsinonga maurunga o le asu fitu ma le luosu tolo meru o olu o tasi mama na mianga i le vaenga lima surulua whaiva o no tasi ma le tofu lua o le whawae ai maise o mo mianga mo le pare mene ma le malo sa moa i lalo le whawae na ia mau sui awai ma se whainga malo tarwhengai ma wawe whaatino so longa le lei o suia inga le vā o whainga malo ai maise o le amatalia o le whainga malo e taita ida le pare mene o le wa ave ia le whaatuatuanga le pare mene mai le mo ni ai whaatuai whaatula pono tolu ona le natulanga o tofi ai min stai lunga o le whaatuatuanga al pare mene o tui natu pare mia a reafio mai sui sfono al pare mene luma lau mo totonga o te wala watu ne tutu la i lunga a o whaita wina tu la fono le titi wa mio tau loa wha pare mene Io tau loa whapan mena whamtalanga whamoemoema o tafa ioi patino sui fono umo le parabene o le atau sia leo tulanga o pito sili o le maurunga o winga tau loa e puipuia whatuma wina aile mamaru le parabene
ma fai ai tau whenga uma, whātu mawina ai inga au tū o whāwhai. O inga au tū o tāua o whamai moe, e tu ina atu ai ni ta iala, mani tūlanga I sus kono te tasi o palemene, e te tau on whātino ai o rātou tiute, ma matawhai oi se tūlanga tō tasi, po le au te lenga. O inga au tū mua, whamaoni le tunungu mo on tangata. O sus kono uma te tau, o le tau sia ma tau po le tau tonga, o le loto whamaoni, I teimi uma, ma tau sia, le mamalu ma le alo ia o le malo tuto tasi Samoa. Ana whalap tonga, ma ona tangata. Lua, whaalo alo I tūlafono. E te tau I sus kono uma, o le tau sia tūlafono Samoa, ma pui ngā inga au tū, o lo I tonu o le whawai. Tolu, whaalo alo I tangata uma. E te tau sus kono uma, o le whaalo alo e isi sus kono. Tangata lau tele, ma ofisa mautofi o le malo. Pa pia foi ma na lua I tūlanga mamalu. Wha maoni, le whai tū au, ai maise rea mi tonu I te uma. Wha tinonga le pule. E te tau I sus kono uma ona. Pui a, wha tūlanga la tom tau puto tino. Pui pi, wha o ngā sos whakatalanga uma. Na maua mai o lato tofi wha malo. Ma pui si, wha tino ino so se malosi. Po pule na maua o lato tofi wha malo. Mo nao le lei o tangata lau tele. Ma pe a whai tūlai mai, sos tūlanga tāwhia ngai. Ma tūlanga moni e te na ia. Pe tūlanga tau tupe, a sus fono lava ia. Tupe wha tūla fono, po se a ia sus fono. E te tau na mana mia, e wha silsila ina atu. Ma le wha ia o sose la sanga. Ma le whai o sose la sanga. E ave ese aisi e te na inga. Po le le awa iatu, le nafi whiutanga ina. Tau bisinisi. Mana onga whaapitoa mo minsta mai stangata o lo umia tofu whanmalo. O suis kono uma, o lo umia tofu whaparimene. O so se tu a inga mana umia usta ia. Ato toa ia inga o tu. E pēn whaapitalaina I lunga. Ma e le te tau. I lalo so se tu langa o whaia. O so se whae uma. Pōre tu inatu. O se malosi. O so se tu a inga. Pōre a lava. E tu sai ise matau. O le a mau ai suis kono. So se whapoponga, I ana mea tō tino, po se whamanuianga, whasalanga. O so lio nei tūlafono rai titi, o le aono tang fia, le komiti o tūlanga alo ia, ma mi o tau roa, po e pei o nao le a whaktauina, o fofoina le pārmene, whaftai, ia lala mai lalo le maru suiskono, mo le whatunaina o tōtonga, o te wala tuago, o maru suiskono, o te lalo. Ia, wala watu I lau wheo ma suku maftarai, o pāu. Molo whakato. O au pāu muli pola alo I tafua. O te tautoi le atua e ona le malosi o malava. O le au whamaoni, na tau aweina tonu, le lo tonu whamaoni le malotu totasi o Samoa. Ma le au whatau muhina, ma le te tau ai, ma le whamaoni o tiute. E avea ai o se sui usufono le palemene o Samoa. Ia whesoa soani mai le atua I ate.
Ia, o te wala wasu suma malu. Te te rima, lo fionga olo, lo fionga le tinu, lo fionga fawalo, lo fionga to susulu, o lo fionga to lu, a fio mai lo ne. Tautonga o le loto wha maoni o au. Angasiata ia maniwanga afio mani. Tautonga o le loto wha maoni le la ta o tua o au ia ta rolo swafa galo tautonga o au o ia para watu lo mangele lo fionga balasi lo fionga tea lo manu lewa ia ma se o mu Tautonga lotu wha maoni le la whai atu o au i an taurolo tu swafa o au o So
soa mai le tua ia te. Ya te wala watu isu mamalu nei le fema ya kulea I fasavalu le fema ya sola ya puru to fa rana aia te tu au te funga to fa ya masi na lope mkesi ya mara fema ya se ula yoane afio mai Tau going to stay here. Tau tonga loto wha maoni. Wow, o. Ya, lau fiong pola rosa, dia lau sunga lau le mani toa, dia mape foi lau fiong sapa picho, dia malau fiong tuala, a fiong mai. Tonga loto fa maoni wow o Auri le watea kurate ka bos. Auri le tua e ona malosi lava. Ya u fa maoni na tau reina o fa maoni malosi wakasu. Ahora fa te pina e sau fa maoni o tute. Ya o su forma para. So I buy the tour
Ia, ole leo mai ana patautou suispono remota. Terminei la se atu tulanga whamalo. Ma terminei o le patautou ina ai le fionga i le parimia. Le fionga sa whapito. Le fionga tautonga o le loto whamaona. O au, o kia mena o mi ta atu. Ono mo fifilia matalia e vea makarimia. Sui sifono o le kapeneta. E stautoi le tua e ona malusi meraba e whapea. O le au tuina atu ma le atu toa. I le mea o pitasili i le o whamasinonga. I taini uma e whapea ona mana o miai. O la o whaalinga. Ma le whautuanga i le au le malo. Ma le pule le leo mta upu. Ale malo tuto tasi Samoa. Ma o le a o le whaalia. I se ala tautino. O le whaala tua. O ia mta upu e pei. Ona le a whilawhila foa iai le kapeneta. Ma komiti whapea le whono whaatonu. I sa tu ina mai i lau tausinga whaini lelo. Peitai i mea uma. O le a vea au. Ma se pale mia moni. Ma le whamaoni. Ia whasosoani mai le atua i ata. Le mamalo le palemene. O nei lau taimi o te tāpāla o fionga i palemia mo le tōra o lo wina o le kapeneta. Lo atu sui o le kapeneta e whapea. Ia mena au ni ta apa kalimia. Ni star mta ngā ruenga al palimia mal kapeneta. Le whai whafo o ofisa le loia sili, komisina o sulfainga, komisi o tangata whainga luenga al malo, o isi o mta whaioi, fono whatonu, whailonga tauoloa, komisi whapitoa o tutongi, komiti ati na el kapeneta, komiti whalarelave whafose i matu ya. Lua, tuala te vanga Josefa Bonifacio sui parimia. Ministaron tanga gwengo tiute matupe maua, o ofisa o le pule masuetu sili, o ofisa o le tausi maavaenga, komiti o ava maalosi, komiti o tupe maua. La uli le watea o la te
Minister o le matagaluega o faatoʻaga ma faigafaiga. O isi matawhaioi o le whalapototonga o suesuenga whasaianisi. Papel whalapototonga o Esteke Tausi Samoa. Olo Fiti Afua. Min star tanga luengo ngā luenga e la wa inga mati na SS. Pulengo fela ua inga le malo, pulengo suavai, pala potongo malo si anga tau el tise, pulengo wafu matauranga, pulengo malai valele, pala potongo va au Samoa, company va au Samoa melpi fala valele sebili. That's new. Ministar tanga luengo pisinisi ala manuia maleba. Ministar tanga luenga o fala tonga tu maoti ala malo. Elfia ai fala tonga ele ala malo. Fala tonga meta fali. Fala tonga tawi fala bela fa fosei. Pulengo fale malaika alo. Company Balele Samoa Airways. O isi mitafa yoi. Feutanga inga, whaafitaua inga. WTO, ACP, EU, Pesa Malapita. Pisilisi la iti. Puipuinga o tangata whatau, komiti o fale o malo, komiti o peti pitinga, pulenga e whafoe ina kasino, mata alonga kaitupe SS. Barasi, dua puto panua, Ministar tanga gwenga o soifua malolo ina. Palako tonga whawai, tau whatunga o Samoa, Universite Whawomai o le Oceania. Toi susulu, setu o Ministar tanga gwenga puna ofa natura manisisimana, pulenga o tangata tawhau mai whafo Maripuma. Fawalo, Harry, Jeffrey, Ministar tanga gwenga o leo mawhalikupui. Pulenga o tine mu mawhalabelabe tutupu whafo sei, vaenga o taavale afi, ofisa o le komisina o whainga parota. Muripola, Ana Rosa, Ministar tanga gwenga o tupe. Takutunga tupe, mo le lumana inungia o tangata Samoa, pari tupe tu tutonu mo Samoa, pari tupe le atina e Samoa, palapo tongo insiua Samoa, pulengo te ngā tupe whapao maro, pakutu ngā tupe teu whawhainga gwenga o mawainga tausia Samoa, komiti o taufonga, teu ngā tupe mai whafo maro si anga toe whafo wina. Se ula Ioane. Ministar tanga gwenga wa onga, ta Manganu. LFI, le Universite Samoa, a onga amata. Pulenga o whailonga matuspasi tawaloa Samoa, mata anga mawhaamamonga o le Robert Louis Stevenson Foundation. Toe lupe, Lupe and Sydney. Ministar tanga gwenga o sotainga, mawhaamtalanga whateka mlosi. Ofisa o le pule whatonu. Ofisa o le fono awao whaitula fono. Whale Melio Samoa,
le tio tu AP. Leota Lucky Lameskele. Ministar tanga wengo tinam tamatai atina e onu umang sotai. Ministar lango o tupi. E ofiai le ofiso numera famomawina sui o malo komiti o faleula. Matamua se mani Ministar tanga wengo famsinonga mal fafoina o tunganga tau famsinonga. E ofiai mal komisio sto e fuata inga o tukafono Samoa mal iloina o atatifana. E se fulu tolu le awhai o le kapeneta. Ia mai o te whamawina whasilsilate ma whaaloalo i lau whionga i le whaifkalai sui mamalu o le palemene. Tainane Samoa o poto soifua mai mamia. Ia papai lo fioma ma tai pandia so papito le terminei ia le ato lo watu te to fa mai to fioma in sta molo to fatto toma lo fioma twala su palmia lo fioma la audio ma le toa lo tringa olo ia ma lo tringa le tino a fioma mai lo to Maoni wow Ia para o ato lo fiona walasi lo fiona to susuru lo fiona colalo lo fiona colalo lo fiona cola aqui mais no to Toma Maoni, wow.
ya para watu con segura grupo y va a hacer de otra ya no se mueve más que nada. Wow. Silang Alphonse Talai o te pasisila tu le komis papal mene e peo na ia tu la fon tu mau lona filfilio e ta io vai ma fa fai su fono silia mo ta fa pea te telefono Alphonse Talai sui te telefono sui Alphonse Talai sui fono o fioma e palmia ona po fiame na o mi tafa fioma sui palmia a fioma ona po tuala te vanga Josefo Bonfacio a fioma te taio le tu ngai ona po tu lai pa sai lele mali le ngoi a fioma su te taio le tu ngai ona po la wofo fon toi pia la wofo a fioma ona po la tafi fio se lafi pesa e tas mai na man fa lolo to fioma te tai ma su te taio vai an fa fai e ia fa o mai a to su fifilia mo komiti fa pale mene i le sunga le whailo tusi mo le whaapasengaina o komiti whaapalmene. Ia le taimi o te kapa lau whionga e palmia mo se lafo mo le tolu poina o tātou. Amen. Lo fiona le Talai o te fatuina le lafo ina ia tolpoina ia le fono faituna fono se ia se aso. O falo mai e fiona ni stai a lauri o siri o la fa maunia le lafo o e fina ngalo ia sa no mali yoe a pese le ai lo manu malo le yoe no hago tu la fono ya viene time mo le toile na ma fantai la fioma ile lo fioma in palmia ya ala kabinete fifilia ya ngona le nga no fantai no fatino ya nei tu la ma wala ma tato na duenga fatali mai
Mele whaktai lo whionga Barmia, ia mo wa e pen tofia. Ia o tō mamana. Tō whionga ili whaipule, ia leo umana whailo tō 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 tātua tō tua man whamaoni i lo tātua o tuno. Melea ia manuia lo tō aru whaiba. Leo ko le taime mo le toina ngana whapte tele, le whio lau whionga le tamainga, lau whionga tu ia tua kua tamasa efe man masiof, ia whapte tele, le afi o mai, maua lunga i fōi, e whamoe moe o lau paramene, a matalia, i le tau sanga. Whaptai lau sunga tonga, ia whaptai le whio mai, le awa su mai, lau sunga whaikoi masui o nofo, sunga le maria toa, ia whaptai o le lava o tele, e whamoe moe o le paramene, e nau afi o mai, roto mo manu. Whaptai koi lau whionga te telefono, le kalesia whakotong ke Fiame Samoa, Maroko Tua, whaptai tele mo upu whala e au, mese fōle a mtari o tiute ma whaiva o ringi tuka te whaipule, te tono le amanuia, o le tatalo, ia whamanuia le atua, lolo se ei te teingo le kalesia, i le nei fōi vai tau. E mamalu Samoa o poto, ia whaptai tele loto afi o mai matala mai au, o maua lunga, e whamoe moe ma le amatalia, o le paramene, i le nei no fōa inga, i loto wafi o mai matala mai au, me leo whaptai tele ni leoka, whamanuia o atua. Kaka kule koe tako inga, o le ao malo i lawa inga, leo wafi o mai, ia e le whai lawa ni whangaroina tako inga, le ao malo ma sofo, ia whapea fōi sui o le whono sui tōwhia, morona whalitua, ia mese o le pai o Samoa. Ia mese fōi au whaingaronga pai a le atua, o loutou whanono manu, mo loutou tataro. Manuia ai whaivo lau parimene, pe ono la alo atu nei iai. Me lea ia whamanuia le atua nei aso. Le atolo pot nei, whono au whaitu la whono, te iai se aso. Ia ka pukuna usu tato pese. Suru mai lo mana malama le tuae I lunga au na we wa e tofi nei la to te kaita ile atunu fa manuia mai ya Samoa mana tapo I fa manuia mai ya mato mane ya mato tu ua taita I mato yo mato wala tau no mana manuia yo mato ainga ya mato fa fo ya tu lava le bi inga I lo swafa o le manuia ma le file mua e le tua le tama. Lunga leo I mātou manei ma lau whanau le larangi atoa. E o I le whaavavau e whaavavau lava. Amen. Yeah.
ua whamalo leo matamina ua mai atu ia le whapaina o whionga I Main Star ia tainane poi tō whinga SS I tonu mai talo atuai o tātou ai o mafuta tātou whamea I tātou atmasani o le tātou nofuanga ua tau moto Samoa a whiwhio te whātele I tātou tala ia masabi ai ia whionga I Main Star ia whātasi fo I whaipune e pēle o tātou mafuta a mai whaunga stele na stolu mo I tātou hibi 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 mo le whionga I tātou whono le epa kasā sasawia tātou tapoinga hibi le whionga tamainga le whionga I tuia tua mamasioko ia tainane foi ia le hibi ia tātou wolo I tātou Swire Shipping servicing Samoa for over 50 years, enriching lives and connecting Samoa to the world. Got that smile, opens up the street for a mile, 'cause being down doesn't suit your style. Hold your head up, 'cause love will keep hope going strong. And then smile, it's a given when everything seems lost. Don't try. Ship to the islands with our special deal. Only 50 New Zealand dollars for one-piece luggage. Collect in Samoa for only 25 Samoan Ta'ala for handling plus custom duty. Custom Logistics Services, where quality and cost comes first. Your freight both air and sea, anywhere in the world, is always our priority. Call us on telephone 21286. That is 21286.
Weather is always good with Tola.